Aksan Şömine Barbekü Sanayi Ticaret Limited şirketi 22 yıldır sektörde faaliyet göstermektedir. En üst kalitede üretilen ve heyecan uyandırıcı en son teknoloji tasarım harikası çevre dostu şömineler 8 saat yanma özelliğine sahiptir. Aksan Şömine Ekmek Fırını geleneksel yemek kalitesinde mükemmel ısı dağılımı sağlayarak değişebilir elemanları sayesinde tüm lezzetler için farklı yapılandırmalar ve yemek tarifleri sunmaktadır. Aksan Şömine Barbekü Sanayi Ticaret Limited şirketi firma sahibi Müslim Başar, firma hakkında mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu. Benim ilk işim bu şömine işi ve 22 yıldır işte burada aynı yerde faaliyet yürütüyoruz. Ve sadece şömine ve barbekü ve soba ile ilgileniyoruz. Başka bir faaliyet alanımız yoktur. Bu işte severek 22 yıldır yapıyoruz. 22 yıldır. Evet. Peki neden bu sektöre yatırım yaptınız? Yatırım yaptıkları şömine olayı aslında Türkiye'de tabii ki bir açığı ifade ediyordu. Yani şömine yapmak lüks evlerde, villalarda mutlaka bir şömine ihtiyacı vardı. Ve bu ihtiyacı görerek bu alana, bu sektöre girmiş olduk. Ve devam ediyoruz ve bu sektörün önü de açık zaten. Çok bir geleceği parlak bir sektör. Hala daha Türkiye'deki şömine sektörünün pazarı tam da açılmış değil. Hem işin başındayız. Bundan sonra da çok daha iyi işler olacağını umuyorum. Müslim Başar ekibimizden Nilgün Ege'nin sorularını yanıtlayarak şöminenin yapılışı hakkında bilgi verdi. Müslüm Bey, bize bu şöminenin yapılışını anlatabilir misiniz? 3 aşamadan geçmesi lazım yapılırken. Önce bir ürün almak lazım. Şu gördüğümüz ürün, yani yan malzemesini. Esas şömine, zaten gördüğümüz şömine bu. Bir şöminede karakol, bir şömineyi almamız lazım. 2, ısı odası oluşturmamız lazım. 3, baca sistemi yapmamız lazım. Şimdi bunlar önemli şeylerdir. Fakat burada şömine aldıktan sonra, yani tüketici gidip iyi bir ürün, garanti belgesini, teknik özelliklerini bildiği, evine uygun bir ürün seçtikten sonra, kendi evine nasıl bir ürün seçsin? Bunun 70'lik, 80'lik, 90'lik büyüklüğüne göre, evin durumuna göre bir şömine seçmesi lazım. 2, uzman bir eleman bulması lazım. Bu şöminenin çünkü en önemli özelliği ısı odasıdır ve izolasyonudur. İzolasyonunu iyi kurmadan an evde yangın, ısıtmada problemler büyük ölçüde yaşanabilir. Onun için burada çok önemli bir şey, ısı odasının yapılarak doğru bir şekilde yapılır ve soğuk hava girişini alttan verip sıcak hava girişinde yukarıdan doğal sirkülasyonla evinizi rahatça ısıtabilir. Çünkü bu şömineler yüksek derecede ısı üretiyorlar. En az bizim sattığımız ürüne 150 metrekare ısıtma özelliğine sahip bir kere. Hepsi ısı iletken plakalardan, dökümlerden oluşmuştur. O anlamda eğer doğru bir izolasyonla yapılmazsa evinde yangın çıkabilir, duvarlarını kırabilir, yaptığı dış giydirmeyi kırabilir. Onun için burada önemli olan montaj kısmı. Montaj çok önemli. Evet. Peki evin mimari yapısının nasıl olması gerekiyor? Birincisi şömineye uygun bir baca olması lazım. Bunu bina yapılırken şömineye konacak soruya zaten mimari projede minimum baca genişliği 20'ye 20 çapında bir baca konur ve bu baca yine standartlara uygun konması lazım. Mutlaka paslanmaz çelik konması lazım ve çatı mayesinin 1 metre geçmesi lazım. İyi bir şömine çekmesi ve kullanılması için. Bu çok önemli yani. Peki bundan sonraki hedef ve projeleriniz nelerdir Aksan Şömine olarak? Bundan sonra hedefimiz şu, birincisi bu şömine sektörünü dünyadaki gelişmeleri görerek daha farklı, daha çok az odunla, çok daha evi ısıtmak amacımız. Onun için dünyadaki gelişmeleri takip ederek biz de o şömine sistemlerini Türkiye'de getirip ve tüketicilere sunmak istiyoruz yani. Ve bu konuda şu anda dünyada, Avrupa'da genellikle son yıllarda şöminelerin çok soba ağırlığı var. Şimdi sobalara ağırlık verdik. Sobalarımız da çok güzel. Sobalarda hem çok kurulması çok kolay hem de çok az bir odunla rahatça evinizi çok daha mükemmel bir şekilde ısıtabiliyorsunuz.